Nikwete thangu ya The Daily Nation ne thangu ya The Standard Audio we thangu ya The Standard wandikitwe Bitok grade 11 Tom na indi ningwethangi kuelesia kila indi kieletwe ndini wa ithangu ye na yo thangu ya The Daily Nation yina mauvo kauta na indi anamarengetwe uito ni mauvo makonetie makaunti kwethiwa indi mayosa ibaki mauvo wangi manenganitwe ndini we thangu ye ni mauvo makonetie andu atatu alama minie kwikiwa mbini maikonanwa na attack ya Mondoi Osotsi na indi angi no maendeye indi kumandwa na indi Osotsi ni senator ula indi una vithukiwe na indi oyuti aende na ukwata uwiti ngalikoni sia Karen Hospital itina wako vithukiwa na indi usuni senator wa county ya Vihiga. Mauvo wangi manenganitwe ndini wa ithangu ye ni mauvo mokonetie uteti na indi maitie facing Mount Kenya Ruto's Rigarious Riddle. Mauvo wangi mne ithangu ni ye ni mauvo mokonetie White Treasury wanted KRA chief kana indi niki muviosu wa Treasury ukwenda boss wa KRA atie wea. Tambelelie kukunikila ithangu ya The Standard Bitok grade 11 Storm. Na indi pesa nipethi tukwina kau katikati wa maofisa muveani wa kisomo na indi wituwa kana kau suka na internal battle ni kutuma indi baswa 7 billion tenda ya textbooks ila indi sialita kwithiwekia anwa baadhi ya Kenya na indi kiu ni kiu kunethia muno kisomo kiu cha grade 11 kana grade 11 rollout kwithiwa yi at risk nundu wa kwithiwa masaa kadebinda ni the lu na indi timeline kwa nondo siabangitwe situka kada iyate wo ndo violate na indi publishers kana ndo aloma methia wa indi maisobe mabukwasu measia kau osu notona indi kuderail kana kukusia process ya kusupply mabukwasu ndeni wa masukulu na indi kikatuma silikali expose wa kwethiwa ete kana mea ete kuatiwa undo violate na pia masukulu kukoneka nundo nibatoneka masukulu makambea ubingwa na indi wethela mai prepared nundu wa kwethiwa ina mabuku makuyania na indi okuo kupenongu nengelele timeline indi ya maundu ondo mabangitwe August kana mwaine wa nana mwakani mubitu matuko 19 babangitwe pethiwe bena formal invitation ya kusubmit materials ila sialita kwethiwa iitumika nikenda kusobya mabuku mwaine we 11 matuku muonza o mwakani muvitu ni babangitwe pethiwe bena notification kwa publishers metwe na indi maitabwa undo mailite kwethiwa makika ondo maundu mabanga bangitwe bo December 2025 matuko miongweli ma expect wa kwethiwa my release evaluation results kana indi meka na nthi masiania manenania kwa vamwe indi mailite kunengana a report undo mabuku asu mailite kwethiwa my publicize wa na otuvete mpaka mwakani wa 2026 April 30th kana kuma mwaine wa keli matuku miongweli mpaka mwaine wa kana otu matuku miongo itatu indi ni mabangie kwitha makiambia the printing kana kuprint mabuku na kupublish kana kwambia the printing of mabuku asuma grade 10 ni mabangiwe kwambelele ya February 20th mwaka uyu ngina 30th ya April that is mwaka uyu na indi kwana na kalenda kwa mabangite kuma May mpaka July mwaka uyu mabuku methie mambeye kudistribute wa masukulune na indi kwa kube kwetwe kana process yesu nitona kudireliwa nondu wa kwitha bena internal wars kana battles ndini wa movea wa kisomo. Matha ithanguni ya keli ya The Standard indi bena mauvo makonete Mondoi Vihiga senator Osotsi na attack yake na indi kutuka kana atongo imeki wathukanyo tuambie na Kalonzo Musyoka kuna Eugene Wamalwa katikati wa angi ni maindie kumuona kuya hospitali ni wa Karen Hospital na indi ni matulile muti kana ni mablemeye attack su na measia ipethi tobena culture political culture ila andu ma atakiwa ukethia kindu yuki kwate wakimanike ala meko uni yao na indi kiitia atongo amwe indi mena thina mwingi
Kalonzo Musyoka ulotongoesye opposition aise kanai delays pia sia mawisa ma polisi ku arrest andu alame ukonanwa na kindu kiu inde namo ni the aikwe binda yasa muno pena mundu kutwa Tindi Mwale ulane Butere MP kana moyumbe wa kuye Butere aise the act against ososi kana kiko kiki ye mundu ososi Kenya tikindu kieu asia Kenya aingi muno nimethito mayesila ebindani iyo makata kiwa kana kwesila in the hands of goons maka koma na imama hii na indi kindu kiu kiatiani ya wanachoki kasiwa niki kiwe alame kiena kithela tuithanguni ya kele indi bena mauvo makonete silikali kunengane Primeland ikuya Upper Hill kwe kundi ya Scouts St. John's Ambulance nenengania kitheka kiu na indi menenga nae nikenda withie pala kitheka kiu kiitwe kwituka kayikitwe bandu baseo nende manenganie nikenda St. John's Ambulance withie ni kwa bandu violate na mabu wangi makonetie court kwitha clear 619 billion kwe mubea wa EABL yani mena EABL yena shares na indi shares isu ni 619 billion na yuko tini tikililie nikenda madhosia EABL isu kwa Japanese farm twisi idhangune ya katatu indi bena mabu makonetie mitandao na indi kuituka na Instagram niyo indi yithitwe inenga influencers ambesa mbingi muno kukatuika kana TikTok ni attention monster yani andu wengi muno ni methi ya TikTok indi babikwa ba kumonetize kana indi kukwata mbesa ye very weak na indi yituika Instagram wins kana Instagram niyo sindie despite kana ona kwithiwa yena audience anini muno na indi betuka kana Facebook niyo ya keli na TikTok niyo ya katatu kwituka kana Kenya top 10 influencers medha kana makwatete 296 million kuma kwa media marketing mawaso ni wakonete mitandao vande ya Kenya tuingalikoni sia Kiambu indi betuika kanabe na Senate Forum ile na twaiwe bandu beta wa Mount Kenya University Graduation Pavilion na indi manokie makwata na nikenda manena nisie kwa ilanja soko wathika ituike smart city in a smart industrial city na indi kuituka kana ni mana asise methi la soko suni wailite kana no bikiye the threshold nikenda it become the Kenya 6th city na indi ko huko kube soko su wathika indi nutona kwithiwa oyailangwa with the no ukanobikiye position isu ya kwitha ye the Kenya 6th city ene yanda aingine meyumililie bandu bau kwikithia kana soko su indi ni wabikia mwanyane usu Idhangu ni yakana indi ni mawoni na unengelele makoneti ya mubia wa kisomo wengwatanio na Kenya Institute of Curriculum Development kana KICD indi kwithiwa pay na ila delay ya mabuku na indi na kwithiwa na kutabia kanai ni methitwe fight on who is going to be in charge kana no lo kwithiwa indi au ngamie iseso yu ya kuthoa na kudistribute the textbook na indi institute isu KICD ni yumisia ukanyo iya kana the process isu ya procurement wona iya likelelwa of which ni ndelu indi mabuku ni matona kuselewa na ministry ya kisomo ya CIA there is enough time kana bebinda ya new na mabuku ni mekwithiwa me available mwaini wa January that is 2027 muvwasu makonete kisomo mubea wa kisomo na KICD meithanguni ya kana ya the standard tikila nilie thanguni ya oyu ya kana pena portion ya President William Ruto indi kunene ya ilobi kana musimunene wa Kenya ulani wo ilobi na indi aisie ine ni amdhani wa eyo ni waisi kana bena mitala wikite ilani ya kwailia musiusu wa ilobi na indi otondo tuisi mundu isakaja ni waekeye agreement President William Ruto edhiwe akitoa isa maudhuku miamwe county ya ilobi na indi ya ni wetikilile for some years mususu ilobi with utaendene sake maendeyo asa wina malelo matema seo kiwuki yithi acha kuyania kanabe na water shortages katikate wa maundu ange na indi ni waisi kana
ndene wa uthukumi usu wake no tungiye mundu Governor Johnson Sakaja mubea nundu wa kwethi wa willing kuthukuma na national government nikenda kwa ilia mususu wa Ilovi nende President Ruto inena aise in the next 6 months kana ende ibindane ya mithandatu yukite musi wa Ilovi with a way significantly brighter kana ende we na cheni we safe otondo to that we say Ilovi yithianga muno ye save nundu akwithiwa yena insecurities mbinge na ende pia Asia ikethiwa yi more secure no nenganie kisio kimwe cha kuye Dandora nikenda kisio kiu kithiwe kitwa iwe a modern waste processing facility na ende Asia no nenganie 2 kana ibanio kutumia 2 billion shillings nundu kuma kwe serikali nene nikenda wikithia kana kisio yake kuya Dandora ni chatumika kutwa kikochonde kila kimusini wa Ilovi na ende SSOU ni ya kutransist musi wa Ilovi withiwe utena kiko kingi indi kila kithia kibala bandu muno kuya CBD na ende pia ukethia kiwu kila Ilovi no ke recyclewe na kikesa kutumika kuanzia inge aise nikenda ku enhance kana kwa ile mondo ma security ni waise kana ende ni wa roll out yendeye nibe kwikiwa digital command centers na pia Asia nibe kwithiwa na ilani ni cameras cia CCTV kila abandu kuye Ilovi na ende movwa suma process ya President William Ruto ende kwithiwa akienda kwa ilia musi wa Ilovi methanguni ya kana ya the Standard. Idhangu ni ya katano ni movo makonetie kisomo bala ende amanyiwa kana learners matumiye madhau alama ende ya madrama festival na National Drama and Film Festival ala ende malikile mudhanani wa katatu ende kunena nisia maundu mabata tasithio na pia gender roles na ende nibako nutwe visa wama niwa maende ku act na ende metwika ni Mashanzu Teachers Training College maende na kweka live TV broadcast ndeni wa Kenya National Drama na Cultural Dance kuye Kagumo Teachers Training College ngalikoni sia Nyeri na ende kutuka kana ende amanyiwasu ni maende yepyu kukadhi ya SSOU utumia ma theaters asu kwitha makihando sindimwete isu cia culture na gender rules mayasaka na kiu ni kiku inspire society muno nundu muno ilandu mekwiloela mathau ekakutagwa isindu to maybe ndini wa ombano ila mekwiloela mathau ni matende ya kuelewa ni ya maundu unesa ndo bailete ende mathau wasu kana mauvo wasu methangune ya katano ya the Standard. Idhanguni ya thandatu idhanguni ya Mwanza ni mauvo makonetie utandithia tikilanilia idhanguni ya nana kwena mauvo makonetie mukenyo mokwitwa Duncan Okonji na indi the Australian ungi ukwitwa iso yake itwa Adele Gabala nende kutuka kana andu nomo ibina mwene makomaniye Gabala athukumana na kambu numo kwitwa Sakina Commodities na ende ni mwetikilie ni kambu ni mwetikilie kwithiwa ukimport gold kana dhahabu kuya ndi ya United Arab Emirates na ende ukewonu kuelesia undu Australian osu wekalanga likoni sia Dubai waise 78 million ndeni wa gold scam imwe ila ya toiwe ku Kenya musini wa Ilovi nende kutuka kanane makomani ena Duncan Okonji mekuya Dubai mwaka ni mubetu na ende mesa ku Kenya ndini wa shughuli osioni mesio dhi meso bikonde ya Tanzania na indi kuya Mwanza nende kutuka kanane makomani ona ndo amwe lakini okila kilingisini cha Australian na Mkenya indi nimesie kwa 78 billion wenda kumanondo maisangisie idhangu ni ya nana ya the Standard nukwitha indi uisoma mawwasu na watu yoku ya siaya indi bena community leaders alama isie pena gold mining imwe yende wengalikoni sia game sub county naende ni maisi alama na the private and farms sialite kuka kutwa isia SSOU ya gold mining ku game sub county la ni county ne ya Siaya naende kuikiuka etina wa mithenemwe ila
two members kana a member ele ma community su mano waiwe ne mawisa ma polisi naende kuituka kana manastome ye Ramula police post itina wakwedhi wapanena maandamano alama na atwa ewe na kiu indi chatuma gold mining kana process isu indi yamba kurivokewa for some time lakini kwa andwala the private farms mwavu asume dhanguni ya na ma edhanguni ye kumi kuna report si kuona ni yae undu Al-Shabaab networks itumete ndi ya Kenya kwithiwa si import kana yete miyo ya kau kana terror kits kundi ya Kenya naende kutuka kana militias asu matume ya cargo companies kuyanga likonesia Mombasa Nairobi nikenda makesile sindusio petuka group importing attack drones kana ende magulu kana ikundi group imwe yando tuikaete kutumia drones kana import drones na medical equipment na uniforms na ingisi kuitwa IEDs kuma ngalikoni sia China kuwete vaandi ya Kenya movo alange mwedhanguni mwa konete Rex masai naende kutuika adhiwe asembete naende nitina wa autopsy kwekwa idhanguni ojuye kumi bena mauvo kwa kubeba nenganetwe countini ya Busia, countini ya Nairobi na countini ya Nyamira. Busia kuituka kana bena kamwili tukamwe kaitwa Karen Achieng kena miaka 24 na kaituka kana oyutu ikaende na kusiewa hospitali ni umwe ukweitwa Busia County Referral Hospital kena mwewa kana kako na kwetuika kana indi kana kaukake au metie kana akonie transfer kuma hospitali ni umwe ukwetwa manenganete hospitali nusu uitwa Alupe naende kutuka kana ayete hospitali nusu ni wakalile edhiwa na 75,000 utaebetwe na holdiwa kwebinda jia samuno naende we kulia alikilile andu malikilile mamutethe sie nikenda tonde ku raise mbese isu na yitikilwa ose mwana wake aende akathike musie kwao mwavuasu makonete kamwili tukau medhanguni ya The Standard page number 10 tuithinga likoni sie lobby kuituka kanaindi I-Court mwanani wa iyo no extend ye orders siya kusie ya kendo kila kuitwa sheria mtaani naende kiu kida nenga netwe ni muvia wa NTSA naende kuituka kana nimaneke ye ikwani sheria mtaani asiai ando mayaili tekwithiwa makikwa kana maikwatwa sheria mtaani na iseni kuosea ando kana atwai mamo mota sia boda boda kana pia ando alange mena mutuo ya kweka makosa lelone naende yetuka kanae you find sisu mana tuike ya make ya wae nisiambie kusongangwa kidogo nikenda siambie ukunikilwa ondu vaendete naende ngaliko nisia Nyamira kutuka nape mundu mwe wa kuye na ye ofisa akuye 2019 ewani katikati wa andu muonza 7 county assembly employees naende yasia atika andu asu muonza ni maende na kuface trial ndene wa anti-corruption court itina wakwethi wa ende matumeye kana manipulation ya tender sia county katikati wa May 23rd na June 2018 etwa Enoch Omwenga Anyakundi etwa kana niwa director wa human resource na ende member wa tender committee na ende nikunenga netwe angi alainde mindeye kana mendini wa ku face trials isu pomo kwetwa niwa wa clerk etwa Duke Onyari bena procurement director na keitwa Joyce Onyego bena Simon Ogecha katikati wa andu ange indi nende kutuka na court yusu wa Nyamira nuandike application nikenda nuiki alino leile anticipation ano leile kwa kali kuandika application manengwe bail kana mabailiwe out na indi matuika nima ilite kupresentiwa Keroka court kana court usuwe kuya Keroka nikenda maface mea ondo violate tukunukile katuni kaidhango ya The Standard naende ikake ndeni wa page number 14 ya opinion
kasoletwe mundu umwe ekite suti cia green na akekia sati ya yellow na kungusu ni wikite mathangu na bambe wake pena mubuko wandikitwe MPs na indi ba afaisite andwele mundu umwenita mundu umwe na mundu muka mundu mosu akwete isani no akitete kukunua esilia na no kwete kisiko na esilia yandikitwe GAA debt na liletwe kindu ni chandikitwe treasury enda kwebwa leu na waba utebe na mundu mukosu andikitwe ngwa yake yandikitwe media na indi like kula what is happening kila kiende ni chao nake mundu ikite suti anenete aitie no olote tosu kukunwa esilia yandikitwe GAA debt na yikaandikwa treasury na kabab ote pena mundu muka ukulitie kulyo kila kiende ni chao na ngwa yake yandikitwe media okay ni movo indi alama konetie treasury na undu ayumbe indi mende na kana utumi wa mbesa undu wendeye na indi musaisa mwendwa kanisisio idhangu ya The Daily Nation obanini oba audio waye idhangu yu na indi tilika kweka unduni unge bana counties top 10 counties ila indi si utuka kana sio sa fat bribes county ambe katika tiwa the top 10 counties bana county ya Kakamega ina 79,305 ni kwa nondo medhetu mayosa bribes bana West Pokot ina 16,400 kuna Isiolo ina 13,912 na idheani tu hii county la sikitwe and then wa top 10 counties yambe ni Kakamega, West Pokot, Isiolo, Vihiga, Garissa, Kericho, Nandi, Bungoma, Meru na Elgeyo Marakwet idheani tu na nibanenganetwe indi pia bottom 10 counties bena county ya Tana River, bena county ya Mombasa, bena Bomet, bena Kwale, bena Murang'a, kuhu kamba kuito Kitui, Hebu, bena Siaya, bena Baringo, Kilifi na Nyamira counties. Mwovo wangi manenganetwe indi ni mwovo ala indi nini na unengelelia andu atatu alama minie indi kwekiwa ambini maiko nanua na attack ya mundui Otsotsi. Kutika kana DCI ni yende na kweka investigation na indi yasia yende na kumanda andu ala angi imekie mbini na indi kiko kiuni na utabia nikiela kiitulwa mutimu nono undu kwetuika Kenya ni maende na kuwa wa na indi paimanika amo waiwenu na besa wabiko bandu ikwani yu ikiesa kuthela mwavu wangi manenga ni tuwe dhangu ni mwavu makonete politics indi wala President William Ruto indi ni wende na kulikilila muno amane kila kiende ya kuya ngalikone siya Mount Kenya wala indi former Deputy President Rigathi Gachagua wende ye na kutwa kana paende na kwithi wabe na rebellion kana kwemanwa kana Kenya ngaliko sukethila mai kwigana pe amwe meenda mekwenda ngaliko ya president na vyangi indi mekwenda kwikala ngaliko ni sia mundu Rigathi Gachagua tusiteka tu niketha nguye kasoletwe okay ni meli jisikana ni siwa okay soletwe tesiwa na hapo ndani isiwani pandik peketwe alama tangi ma fuel undu ando maenda ako fuel ukethile tangi yandiketwe fuel baola kana mauta na ndi ni Trump eobo okay ni mundu bwao Trump ebunde ni na bena aindi makwete spana kila kido kibingwa ebunde ni na no kwete spana na no kuite mundu Trump bunde ni na bena itangi yukuitwa na meli yukite Kenya okay nakasia behave and it stays reopen behave and it stays reopen and muruma koneti mauta avande ya Kenya musisa mwendo betikilie nene ukunikiliwa mathangu ni saa omwe na ndateka miongo itatu nitoa Caroline Mweni wa Muteti twende tothiu muone na indi tuisiokethia netha ende ndi kuetea Mweni omunthi lilikana twika weno withi tokeka na mundu Stephen Mwema na indi omunthi niikia ikoti ya Stephen Mwema ngunengelele kibindi cha mundusu kana kibindi kiu kitawa weno utimane indi ula ukite ba eta wata eka ata na aumite ba mbitikilete di uthio muone vanini na netu siokethetie